Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Aap. Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqigitsi. Maanna malinnaaffigisassavut tassaapput GSS Nuumminngaanneersut aammalu IT-79 aamma Nuumminngaanneersut. Taakkua illoqarfigisaminni naapillattaartarput. Aamma qanittumi regionsmesterskabip ingerlanerani. Pissanganaq unammineq. Aajuku IT-79 arsartui immikkut maluginiagassartaqalaartorujussuupput aamma arsallaqqeqigamik. Kassannguaq Zeeb pinngitsoorsinnaanngisaat, immaqa taamatut oqarsinnaavoq kisianni soorunami taarserneqarsinnaavoq aamma. Saavani Julius Motzfeldt, Jakob Fleischer, kinguatungaani aamma sulilluartut ilaat Morten Fleischer, Leif Eskildsen, aammalu Gideon Kleist, nutaatut Nuka Peter Ottosen, arsaqataaqqaarpoq, dommeriuppullu Aputsiaq Larsen, Jonathan Nilsson, aammalu Nikolaj Mathiassen, Mathiussen, Mathiussen, aap. Jens Kleist Østergaard dommeri sisamaattut. Taava GSS-imi arsartuni målimiittoq Søren Olsvig målimiittunngorsimavoq. Inuujuk aajuna peqqissisimagami arsaqqilersimavoq. Minik Jeremiassen, Ben Salling, Lars Ole Olsen. B-67-ip eqqissillutik arsaq. GSS. GSS-ip. Ingerlappaat. Lars Ole Olsen. Bent, aallarlualaavissuaraluarpoq sinaatigut. Kuutak. Hans Brummerstedt. Kunuuti Kleemann. Inuujuk Osman Søholm. Minik Jeremiassen. Aamma Minik GSS-imut pingaaruteqarluarpasippoq. Normu 21 kiatilik. Kisianni tassa anguniunnerminni isersimaqqaartartut ilaat arsartartut maannga arsaqataajartorsimanngitsut oqarfigineqarpugut. Kuutak K. Olsen arsamik ingerlatsivoq. Kunuuti Kleemann. Lars Ole Olsen. Nukki Frederiksen. Ben Salling. Inuujuk. Lars Ole, se presserneqarluarput. Nuka Peter Ottosen. GSS-imut Nuka Peter Ottosen arsaq attorsimagaanni Aputsiaq Larsen siggarpoq. Morten Fleischer, Kassannguaq Zeeb. Unamminerit siulliit ingerlaneranni imaluunniit aallartilernerani sungiusaasut oqaloqatigillattaaraluarakkit uani kisianni periarfissinngitsoorpunga. Angumerinngitsoorpakka sungiusaasut piareersarneranni akornusilaassallugit. Aap. Tassa unamminerit siulliit IT-79 målimiittuamalik Mikaelsen isersimaqqaartaraluarpoq massakkut Mutsi Motzfeldt målimiittuuvoq IT-79-imi. Morten Fleischer. Aana. GSS-imi. Nummer 45. Lars Ole Lyberth. Siulliunniinnerminni sakkortuaakasumik sakakkamiuk. Nuka Peter Ottosen. Maasinnguaq Brandt. Jakob Fleischer. Målimut misiliivoq. Uniorlugulu. Søren Olsvig. Qeqqanut. Maasinnguaq Brandt, talerpiata tungaanut Nikku Mathiassenimut. Nikku. Tunisaqanngitsoorpoq. Minik Jeremiassenimut. Søren Olsvig. Arsaalivoq. IT-79-imi arsartut presserineranni. GSS-ip formationia ullup siuliini allaanerulaannguatsiarpoq. Soorlu tunuarsimasut pingasuusut. Suu. Minik Jeremiassen, Inuujuk Ostman Søholm aamma Kuutak K. Olsen. Pingasullutik Nikku Mathiassen arsaaffiup talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Kisianni Nuki Frederiksen eqquinnarlugu. Ben Salling. Nuki Frederiksenimut. Kingumut Minik Jeremiassen. Inuujuk Ostermann Søholm. Søren Olsvig. Kunuti Kleemann. Hans Brummerstedt. Aqqalu Sandgren. IT-79-ermiut siukkai sukkatsigisut taamak pissanganarpoq taamak 3-5-2 atornerani siukkat arpatassinnerani imminut illersornissamut sakkussaqarnersoq taanna illuatungaa. Ala. GSS periarfissarsiorpoq. Lars Ole Lyberth. Lars Ole Olsen. Ben Salling. Aana suli IT-kkut siulliuffigalugu peeraat. Nuki Frederiksen. Kunuti Kleemann. Siumut arpatassilluni Aqqalu Sandgren. Ben Salling. Lars Ole Olsen. Kassannguulli arsaarlugu. Kisianni Kunuti misiligaluartoq asserneqarpoq Angutitsiaq Christensenimik. Julius Motzfeldt. Jakob Fleischer. Inuujuk Ostermann Søholm. Pissanganarpoq una arsarneq minutsit ukua arfineq-marlunngulersuit ingerlareersut, GSS-ip arsaq paarineruaa tunioraannerupput arsaaffimmi utaqqimaarnerulaarlutik IT-kkut, kisianni IT-mi, IT-79 arsartuisa ilaat sukkasuukasiugamik qanoq iliuuseqariataarsinnaapput aamma illuatungaani GSS-ikkut una formationi atugaat, Aqqalu Sandgreni saavatta tungaani kisilu Lars Ole Lyberth aamma oqilasuukasiugamik. Tassa GSS-ip midtbane tiguarsinnaagunniuk soorlu massakkut tallimanngorsimagaa midtbane tiguarsinnaagunikku immaqa arsarneq taama naatsorsuutigisimassavaat arsarneq aqunnerusinnaaniarlugu. Taamaalilluni pissarsiaqarfigisinnaanerullugu. Aarit aana tassami. Mutsi Motzfeldt inissisimalluarpoq kisianni målini. Minik Jeremiassen qutsiakkut piiginnarlugu. Arriillinerani takoriartigu. Torrallaavillugu målmandi kiserngorukkaluarpaa aana. Lars Ole Lyberthip. Taamaalilluni aamma torrallallugu Mutsip Motzfeldt annaallugu. Gideon Kleist. Arpatassiivoq. Kuuta siulliuffigaluarami Maasinnguaq Brandt. Målimi misiliilluni. Uniulaarlugu misiliillattaavoq Maasinnguaq. Måli eqqorlugit måleriarpata pissanganarpoq Søren Olsvig qanoq arsartutut inissisimariarluni målmanditut sungiussisimanersoq aamma Aap, tassa aamma illuatungaani normu 5-imi kiateqarsinnaavoq Mutsi Motzfeldt. Suu, Mutsi nalunngilara målmandiusareerlugu siornatigut siusinnerusukkut. Aap. Aamma SAK målmanderisarnikuuarput. Futsalimilu. GSS ilummut nalutsissapput. Tassa SMS-eqattaarsinnaavusi 1717-imut. GM19 allaqqaariarlugu. Taava ateq, naggataalu taarusutarsi. Taava taamaalillusi KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaa nassaarissavarput, taaneqarnerpaaq taamatut akissarsitinneqassaaq. Aqqalu Sandgreen. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut qeqqanorissaaq, qeqqanorivoq. IT-79-imili arsartut siulliuffigalugu Bent Salling utersaartoq. Julius Motzfeldtip. Taakku aamma aallarput Julius Motzfeldt arsamik ingerlatsilluni. Kisianni Nuki Frederiksenip Minik Jeremiassen tunisaqarani. Nuka Piitaq Kassannguamut. Leif Eskildsen. IT-kkut maanna arsamik ingerlatsipput, Kassannguaq. Indkast. Aqqalu Sandgreen. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. Siumut Lars Ole Lyberth. Kisianni måli uniorlugit attorneqarsimavoq. Målmandi annakkamik. Aana. Aa, imaluunniit. Aa. Nuka Piitap. Angumeralugu assaramiuk Nuka Piitap. Maanna hjørneqqissapput GSS-ikkut. Gideon Kleist. Peeriaraluarpaa siumut hjørne. Illuatungaanut anigami. Leif Eskildsenip. Aajuna. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut aamma Aqqalu Sandgreen qeqqanoorivoq. Nuka Piitap siulliuffigalugu. Illuatungaanut hjørne. Kinamita taakani aamma Aqqalu qeqqanooreqqissaaq. Leif Eskildsenip. Julius Motzfeldt arsamik ingerlatsivoq. Nikku Mathiassen. Angutitsiaq Christensen. Nuka Peter Ottosen. Morten Fleischer. Maasinnguaq Brandt. Qeqqanoorivoq. Kisianni målimiittumut tunniutiinnarlugu. Maasinnguaq Brandt. Jakob Fleischer. Julius Motzfeldt. Inuujuk Osman Søholmip peeraluaraa Angutitsiaq siulliuffigalugu. IT-79. Tamarmik mianersorpasipput ilaa. Taamatut tassa taasariaqarpoq. Assigiipassuttorujussuarmik aallartipput siullermik GSS tiguminerulaariarlugu. Massakkut IT-79 arsarneq tigujartuaarusaarpaat. Immaqa utaqqimaalaariarlugit qanoq aallartissanersut. Aatsaat IT-79 immaqa eqqoriartulerpoq taama oqaatigalugu. Sukkasuunik, sukkalaakasinik siukkaqaramik pissanganarpoq periarfissat tallakkunikkit målertussaagunarpoq IT-79-ermiut. Aamma illuatungaani GSS-imi saavaniittut assut sukkapput. Aap. Aana. Kaassanguup siulliuffigalugu Nikku Mathiassenimut, Kaassanguumut utertillugu Nikku arpatassinneqarpoq, qanoq-ilissava qeqqanut. Kisianni Inuujuk inissisimalluarpoq. Morten Fleischer. Nuka Peter Ottosen. Tassa SMS-ersinnaavusi 1717-imut, GM19 allaqqaariarlugu. Ateq naggataalu allakkussiuk. Tilip akiitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter målinut misilikkaluarpaa. Qeqqanooriaraluarlugu immaqa. Aap. Sangutinngitsoorpaa. Kaassanguup måliminniittumut Mutsi Motzfeldt. Gideon Kleist. Nukki. GSS-ikkut oqaloqatigilluarsimarpasipput uunga unamminermut. Suu. Piareersarluarsimarpasipput. Taavalu målmandit siuaqattaarujussuaratik, taamatut siuaqattaaleraangamik ulorianarsisoorsinnaasarami. Tassami unamminerni uani pointinnanniarunik periarfissatsit atorluartariaqarpaat massakkut. Gideon Kleistip piigaa kisianni inuttaqanngitsoq. Aamma illuatungaani Kunuti Klemannip kisianni GSS arsaq tigullugu periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldtip arsaariarlugu Kaassannguaq siumukanneq Nikku Mathiassenimut. IT-kkut arsamik ingerlatserusaarput. Aana Nikku Mathiassen siulliuffigalugu. Bent Salling. Sallingip. Sakkortuallaalaamik. Soorlu oqaatsitigut mianersoqqulaassagaa taamaalioqqissanngilatit. Tulliani immaqa sungaartuussaaq, immaqanngitsoq tulliani sungaartuussaaq. Aap. Gideon Kleist. Tunisaqanngitsoorluni. Arsaannisoq. Søren Olsvig. Minik Jeremiassen. Knud Kleemann. Kuta perluallaavissorpa. Lars Ole Olsen. Pinti. Imittaqarani tassa aallarluartaraluarpoq. Tuninerlu ajoramikku nukillaasittuussavat. Tunillatuarunikku uninngaannartuussaaq immaqa. Qutsiakkut qeqqanut. Paggitassiariva. Lars Ole Olsen. Morten Fleischerili piareersimavoq. Oqalusuukasiugami aajuna siuaqataavoq. Qanoruvoq Inuujuk siultoqqinnarlugu. Knud Kleemann. Ben Salling. Taamak nillasutsigisumik maani issianerput aakka arsamik tigummisoq tujuuaraanni naarsarpoq. Suu. Aamma alaffigilaarlugu kisianni ajorpallaassanngilaq ilaa. Suu. Gideon Kleistip asserluaannarlugu Hans Brummerstedt. Timi Minik assersorlualaaginnarlugu arriillisinerani takuarput. Mutsi. Ungasiani isimmik målspark. Aana. Angutitsiaq Christensen. Aamma iluatsinnagu. Pinti aamma aallartikkaluarpaa naas. Takummik similaarpara. Suu, arsialli attorpat. Tassuuna oqaluttuulluta inissisimaffigisarput nipileriffigiutigisaralugu. BMR Byggip sanaarivaa. Aana utertinnerani. Noqqungaatsiaqqalaara. Minik Jeremiassenip. Maasinnguaq Brandti. Una aamma iserteriaannarneqarsinnaavoq, aammalu kisiat qeqqanoorneqarsinnaalluni. Morten Fleischer ilimanaq qeqqanooriassagaa sakkortulaatsiamik. Dommeri sikkarnissaa kisiat utaqqivarput. Aap. Anneruniunnerminni nukersortut una. Kisiat siulliuffigissanerpaa Jakob Fleischer. Kisianni Nuki Frederiksen. Kuda K. Olsen. Piiginnarlugu. Pissanganarpoq ukunani unammisuni IT-79 GSS-ilu arlaat tamarmik suli isertitsinissaminnut periarfissaqarput, tamarmik saassussisaqattaarput. Qeqqanoorserialerpoq IT-79. Saamiata tungaannik. Målmandi takusinnaavarput takoreersoraat aamma. Søren Olsvig taakku pisissaartorujussuuvoq. Aana. Qutsiakkut Julius Motzfeldt, Nuka Peter anisinnarlugu. Ippassaaninnguakkuni eqqaasara tassa taanna kalaallit ileqqorisuaratsigu uagut hjørnemi pulaareerluta tunumoorsuutigaluta niaqqummitsiniartarnerput uani massakkut ersarissorujussuuvoq. Ilulissarmiut G-44-lu anillareerlutik siumut arpaatigalutik niaqqummikkiartortaraat iluatsikkajuppalunnerullugulu. Takuliuna. Illuatungaani nappaasoq linja dommereq kisianni Aputsiap Larsen susoqannginnerarlugu. Taava qanormita oqalukkiartussappat taava. Suu. Aana takussavarput Aqqalu Sandgreni arsaq isimmereeraa Gideon Kleistip. Dommeriusut Aputsiaq Larsen aammalu Mathiussenimik naggatilik. Nikolaj Mathiussen. Aap. Aana aqqiilsinnerani kingusinaarami Gideon Kleist. Liangisariaqalissapput. Qanormita aalajangerneqassava? Frispark. Frispark GSS-imut. Kisianni Gideon Kleist aamma aalajangiineq ataqqivaa. Suu. Maalanngilaq takusinnaavarput. Iserteriarneqarsinnaakutsoorpoq. Ullormut frisparkit marluk ungasiaanni isertikaat torrassuit naammattut takuagut. Suu. Ilaqqissanerput. Aqqalup. Naqqatigut kisianni Nuka Peter inissisimalluarpoq. Kunuti Kliman aamma Nuka Petermik asserneqarluni. Kaassannguaq Zeeb. Kaassannguaq. Aana. Maasinnguaq iluatsitsinngitsoorluni. Gideon Kleist, Morten Fleischer, Mutti Motzfeldt. Kisianni Lars Julie Lyberth angumerigaluarpaa. Aana takussavarput. Taasoqarsimammat IT-79-imut frispark. Qulisimalluni nillasulaarpoq manna Sisimiut. Malunnit aneerfigalugu ullumili aneeratta. Ajussagunanngikkaluarpoq aneerujoorluni kisianni issiaannarluni assut nillerpoq. Aajuna qanorneqartoq Søren Olsvig inissisimalluarpoq. Inissitsilaariarlugit. Lars Ole Lyberth. Aqqalu Sandgrenimut. GL siulliuffissavaa. Mutti Motzfeldt. Lars Ole Olsen. Ungasiani. Aammalumi. Ala. Måli saneqqullugit. Marlunga isertoq. Suu, maanngaanniit allaanngimmat isertoq. Ala. Mutti qungujussimavoq. Aajuna takussavarput Lars Ole Olsenip. Ala. Ala. Mutti pissangaammilaarsimassaaq. Immaqa kiaguummerpoq aat. Kunuti Kleemann tunisaqarani. 30 minutsingajaat, 29 minutsit ingerlareerneranni arlaatigut, qanoq illit una nalilerusuppiuk massakkumut? GSS nikkakisuttut oqaatiginianngikkaluarlugu kisianni soorlu IT-79 pisinnaasaq annertunerugaluartoq. Annertunerusariaqaraluartoq siulliit unamminerit takoreerlugit. Taamaammat akunnattoorfigilaarpara taama oqaatigalugu. Kisianni aamma GSS-ikkunnga unamminermi soorlu piareersarluarsimanera aamma malunnarami. Tassa taamaakkami taanna aamma taannaariaannaavoq IT-79 iluamik aallartinngitsoorsutigisimasinnaasaq. Taamaammat piareersarluarsimanerusutut inisseqqagallarpoq massakkut GSS. Nuka Peter Ottosen. Aap. Tassa patsisaapajaarsinnaavoq aamma Nuummi imminut unammisarnermigut. Immaqa tassami ataqqeqatigiinneq imminut ataqqivallaalaartorlutik utaqqimaarnerusut. Patsisaasinnaasut arlaqarput aamma IT-79 imaassinnaavoq siuliini takusat aallaavigalugit. Immaqa nikagalugilluunniit nikagisuulaarlugit ilungersorujussuanngitsut. Arsaq siulliuffiuniukkamikku arsaanivoq. IT-79 Gideon Kleist ilummut nalutsissaaq. Arsaaffioqeqqani. Kingumut Leif Eskildsen. Morten Fleischer. Nikkumut, Nikku Mathiassen. Angutitsiaq Christensen. Lars Ole Bent Salingimut. Kunuuti Kleemann, Aqqalu Sandgreenimooriakkani iluatsinnagu, Jakob Fleischer. Periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldt. Andreas, qanoruna mobilinnassinnaasugut? Tassa SMS-ersinnaavutit 1717-imut allaqqaarlugu GM19, taava unammisartut atia naggataalu allallugu taamaalioruit taasissaatit, ullormut qulingiluaarlutit taasisinnaavutit tassunga. SMS-erneq ataaseq Tilip akigitsitaaseq qaavatigut 8 kronerarpoq. Taava KNR TV-mi isiginnaartartut ukiumi arsallammaat tassuuna nassaarissavarput, taaneqarnerpaarpaaq. Ukiumi KNR TV-p arsallammaat unammersuarneq naammassippat toqqarumaarparput, SMS-eqattaarsinnaavusi. Taavalu ilissi SMS-ertuninngaanniit makitsissaagut SMS-ersimasut akornanni eqqugassaalluni iPhone XS, iPhone TS. Aap. Tassa 100 kroniluunniit inorlugu. Suu. Kisianni aamma soorunami taasisut amerlaneruniassammata taaseqattaakutsoorsinnaavusi. Taavalu aamma immaqa chanceqarnerulaalerluni. Suu. Makitaanissamut. Pissanganaq kiammita tigoqqaassava una, tassa unammersuarneq una ullut pingajussaa ingerlanneqarpoq. Sapaatiuppat naggataarnersiussaagut, trinngorniunneq finalilu aallakaatillugit. Hans ingerlallualaavissortorujussuuvoq aana. Lars Ole. Tunisaqanngitsoorluni. Nammineq ingerlateriaannarsimaguniuk immaqa periarfissaqarnerussalluni. Kuutak Maasinnguarlu arsaq pilernguppat. Aana Angutitsiaq Christensen. Nuka Peter Ottosen, arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Jaaku misiliigaluarpoq, målillu qulaallugit. GSS-ip iluaqutigivaa uani målimiittut eqqissisimanera. Aap. Aajuna atagu. Aana. Qanormigooq. Pinti. Pinti qeqqanoorivoq ajunngivissumi aamma. Leif Eskildsenilli siulliuffigalugu. GSS-illi arsaq suli tigoriarlugu ingerlappaa Aqqalu Sandgren. Qeqqanut Lars Ole Olsen. Hans Brummerstedt. Aniinnarlunilu. Pissanganaq qanormita arlaatigut eqqissisimaakanneramik imaluunniit eqqarsarluarniarlutik arsaramik aamma taanna pisariaqarpoq. Illuatungaanut Julius Motzfeldt. Peersinniarnermi Inuujukkut Kuutallu oqaloqatiginngitsoorluarput. Kiana. Aap. GSS-imi attorneqarsimammat IT-79. Nuumminngaanneersuinnaagamik Sisimiut arsaattarfia nipaqaraluanngilaq kisianni isiginnaartoqaaluttorujussuuvoq. Aallertoqannginnami ikiortissaanik isiginnaaginnaramikku qanoq iliornissaat. Taamaammat ajornartorsiutigilaarpaa. Kisianni uani Pinti. Sooruna. Naamik. Uani takulaassavarput. Frisparkiana. Nikkumuna una frisparkertikkaa. Frisparkertikkaa una. Ano, okay. Uangaliaasunut hjørnersinasualugu. Aa, hjørnertilerpaa. Nikku anisikkaluarpaa arsaq aana takuteqqissaarput, Nikku kingulliulluni attoramiuk anisimmat IT. VAR-i amigaatigilaarparput Kalaallit Nunaanni. Aana Nuka Peter Ottosen arsaaffiup talerpiata tungaatigut qeqqanut nalorujussuusinnaavoq, aanalumi aamma. Arsartorpassuit siulliuniuffigigamikku. Hjørne. Aana qeqqanoorneqarpoq. Kaasannguup ajunngivissumik målip tungaanut niaqqummikkaluarpaa Søren Olsvig inissisimalluarpoq kisianni. Massakkumuugallartoq assut inissisimalluaqattaarpoq Søren Suulut. Suu. Aajuna Lars Ole Lyberth oqalusuukasiugami. Tunioraatillartuttukasiupput tamarmik. Suu. Taava Kasiukka qeqqani aana piareersimalluavissortaraluarpoq arpatsinneqarnissaminut. Assut GSS arsarluarpoq. Illuanut illuanut nooqattaarlugu. Bent Salling. Nuka Petersenilu. Qeqqanut. Aana. Ala. Kassannguup peerpaa. Tassa minutsit tallimat missaat qaangiuppat immikkoortoq siulliup minutsi atugassarititaasoq naammassissaaq. Tassa arsaaffiup saamiata tungaatigut GSS qeqqanoorissaaq. Kassannguaq. Kingukanneq Leif Eskildsen. Morten Fleischer. Nuka Peter Ottosen. Inuujuk Ostermann Søholm. Kutak. Aqqalu Sandgreen, Leif Eskildsen siulliuffigalugu. Una unammineq uneqattaarfigerujussuanngilaq. Suu. Immikkoortoq siulleq. Sungiusimanera aallaavigalugu sakkortulaarsinnaanissaa naatsorsuutigiinnaraluarami. Aap. Aammalu timikkut aamma nukittujaartuinnarpajaajoriarmata. GSS ilummut nalutsissaaq. Ullormut eqqaasarput aasiit taanna suli dommeri siggartinnagu uninneq. Sukkalaami isimmikkusukkaluaraa. Dommeri Aputsiaq Larsen arsaq asserlugu inisseqqavoq allatut eqqaalaarluni. Uani IT-79-imi sungiusaasuuvoq Kassinnguaq Zeeb, arsaatut avataani Malik Mikaelsen, Malik Christensen. Aqutsisoqalugu GSS-imi Palu Eriksen, kiisalu holdlederiulluni Anguteq Grønvold. Aana. Aqilsinnerani. Minutsit 43 ingerlareerput, suli tamarmik isertitaqanngillat. Arlaat isertitseriataarnissaanut pissanganalaarpoq qanoq arsaannerup nikeriataarsinnaaneranut. Nikku Mathiassen utaqqivoq. Ippassaq arsarnera eqqarsaatigalugu massakkullu arsarnera GSS-ip inuujup peqannginnera amigaatigilaavissorsimavaat målerpaalukasinni ippassaq naleqarami. Aammalu saavatta tungaanut Lars Ole assut sukkatsitsiallaqqavoq. Suu. Taavalu qeqqata tungaaniittut eqqissisimanerullutik ippassarninngaanniit immaqa oqaloqatigiissimariarmata taanna ueqqoriarsinnaavara taamaaratarsinnaasoq. Lars Ole Lyberth. Arsaaffiup talerpiata tungaaniit GSS qeqqanoorussaaq. Eqqissiivilluni hjørneriartorpoq. Aqqalu Sandgren. Kuutak ala. Immaqa ilumaginnginnermik. Kuutak isertitsinikuugami. Tassa minutsit marluk dommerip ilassutigivai. Immikkoortumi siullermi, immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Minutsit marluk, tassuugu tassa minutsit 45 ingerlareersimalissapput unamminerup ingerlanerani. Nukki. Amik Bent Salling. Lars Ole Olsen. Hans Brummerstedt. Atagu. Kunuuti Kleemann periarfissarsiorpoq. Minik Jeremiassen. Leif Eskildsenip. Kisianni suli GSS periarfissarsiorluni. Aina. Ala. Ala. Mutsi Motzfeldt. Minutsiunnaarpoq, minutsit ilassutaasut naammassinissaanut. Sakkortungaatsiartorsuarmik isimmikkaluarpaa. Nukki Frederiksen. Aamma malunnarpoq, Nukki isersimaqqaariarami immaqa, iseraangamik ullut siuliini, arlaatigut sakkortusaaqattaaloortoortaramik. Suu. Timimikkut unammillernerulaartumik massakkut arsalerinerunera malunnarpoq immikkoortumi siullermi. Tunisassanngoqattaarnera soorlu una massakkut assut. Aalalluni. Suu. Suu. Ingerlalluarpaa. Ippassaq arpangaatsiartaaqisoq taakku GSS. Immikkoortoq siulleq naammassivoq, immikkoortoq aappaa aallarteqqileriarpat, IT-79 GSS-illu unamminerat malinnaavigeqqissaarput. Maanna unikkallalaassaagut. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigitilaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitsinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.